сувар мубарак хьуй. Багьа макан чи Дагъустан, вун чи халкьдин язва дамах. Абад хьуй вун, азиз ватан. Гьуьрметлу тир аялар, мугьманар, къе чун инал кӀватӀ хьунин кьилин макьсад чи Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилей къаршиламишун я. Дагъустандин Советрин Социализмдин Автономиядин Республика, куьрелди, балаяр, ДАССР, 1921 лагьай ва 1994 лагьай йисара хьайи РСФСР-дин администрациядин тек кьилин шегьер Магьачкъала тир. 1921 лагьай йисан 20 лагьай январдиз Дагъустан ва са кьадар Терек вилаятрин чилер ДАССР-ди арадал гъанай. 1921 лагьай йисан 1 лагьай декабрдиз кьиле фейи Дагъустандин Советрин кӀватӀалда ДАССР-дин Конституция кьабулнай. 1931 лагьай йисан сентябрдин вацралай ДАССР Кеферпатан Кавказдин крайдик акатнавай. 1938 лагьай йисуз Дагъустандин вад район: Ачикулак, Къараногай, Къаясур, Къизляр ва Шелковский районар Орджоникидзе кардик кутунвай. И районрикай Кизлярдин автономиядин округ арадал гъанай. Кьилин шегьер, балаяр, Къизляр хьанай. 1944 лагьай йисуз Чечен-Ингуш АССР терг авурдалай кьулухъ адан цурун районар Дагъустандин АССР-дик кутунвай. 1997 лагьай йисуз Чечен-Ингуш АССР-ди туькӀуьр хъувурдалай кьулухъ адаз Дагъустандин кутур районар вахканай. Терг авур Грозный вилаятдин Кизляр округдин чӀехи пай ДАССР-дин гъилик кутунвай. Гьа чӀавуз, балаяр, Дагъустандин гилан сергьятар кьабулнай. 100 йисан вилик Ватандин са вахтунда гьукуматдин къарардалди кьиле Сталин аваз чи Дагъустан меркездиз автономия лагьана тӀвар ганай. Дагъустандин шегьерриз игит хварин тӀварар ганай. Темирхан-Шурадиз чи Буйнакск ва Порт-Петровск шегьердизни Магьачкъала лагьана тӀвар ганай. Гьа вахтара, балаяр, инсанриз са ихтиярарни авачир. КӀвалахар авачиз, балаяр, гъарикӀ хьанвай. Автономиядин къарар кьабулайла, виридан тӀуланашар хъсанвилихъ къекъвена. Вучиз лагьайтӀа, балаяр, фабрик-завод кардик хьана, зегьметчийриз кӀвалахар хьана ва гьар са кар вилик физ хьана. Автономиядин 20 йис хьайи вахтунда чи ватандал туькӀуьр хабар хьана. Вучиз лагьайтӀа чи совет гьукуматдал гьа вахтунда, балаяр, Германиядин фашистри гьужумнавай ва халкьдин гуьгьуьлар ханай. Амма миллетар вири са пад хьана, чи аскерри гитлерчияр тергна ва гъалибвал къазанмишна. Гьа йикъалай чи халкьар бахтлувилелди яшамиш жез башламишна ва дуьньяда ислягьвал хьана. Чаз чи Дагъустан, балаяр, гзаф кӀанда. Чи Дагъустандикай чаз гзаф шиирарни чида. Исятда чи аялри чи ватандикай шиирар кӀелда. Буюр, яб акала. Дагъустандин гимн. Кавказдин албан цӀаярин ватан, тарих къизилдин цӀарарин ватан, сад Аллагьди чаз багъишай ватан, пак хуьз намусдин пайдах Лезгистан. Дустарин гъил кьаз къарар Лезгистан, шад виридин гуьр Меликан дастан, Гьажи Давудан бари тир ватан, пак хуьз намусдин пайдах Лезгистан. Дустарин гъил кьаз къарар Лезгистан. Сажидин Саидгьасанов. Дагъустан. Хьайи чилик тарих аваз екеди, машгьур я вун Шарвилидин уьлкведи, зи эренлер кьвед лугьудай Меккеди. Вун зи чан я, чи ватан я, Дагъустан. Тарикъатдин цуьк акъуддай чӀавари, Мугьаммада акъудда вун цавари. Къуват гузвай гьар са кьилвари, вун зи чан я, чи ватан я, Дагъустан. Чун азад тир дагъвияр яз кьатӀанва. Сталинан 20 лагьай йисуз атанва, автономиядин ганвай тӀвар ваз датӀанва. Вун зи чан я, чи ватан я, Дагъустан. Дуьнья машгьур Бархлидин ад авай, Къагьриманарни кемардай чад авай. Стхаяр тир миллетрихъ тек сад авай вун зи чан я, чи ватан я, Дагъустан. Жуван гъейрат Ибрагимова. Чан играми хайи ватан. Хуш я рикӀиз гатфарин чуьл, вацӀар, дагълар, суьруьгрин гьуьл. Вун акваз сад жечни гуьгьуьл, чан играми хайи ватан. Хуш я никӀер, къуьлер авай, цӀийи багълар, цуьквер авай, берекатлу чуьллер авай, чан играми хайи ватан. А серин вахъ гала яшар, тамар, гьуьллер, багьа къашар, лап женнетдиз я вун ухшар, чан играми хайи ватан. Ви эллерин мерд я рикӀер, гьа вун кӀани бул я эсер, бахтлу хьурай шегьер, хуьрер, чан играми хайи ватан. Гьейран жезва атай мугьман, гележегда хьуй мадни хъсан. Вун паталди гьайиф туш чан, зи Россия, зи Дагъустан. Марьям Алискерова, Дагъустан. Заз кӀан я зи хайи ватан, тӀварни адан я Дагъустан. Къацу чуьллер, дагъдин синер, акурла хци шад я вилер. Кьуд пади чи тамар, иер, лекьери чарх ягъиз кьилел. Гьикьван рикӀиз жеда регьят, атӀуз мензил, чириз сергьят. Чан зи хайи зи Дагъустан, мадни гала захъ Лезгистан, гьар жуьре я ви миллетар, сада-садаз ийиз гьуьрметар. Гъуламгерен Ибрагьимова. Вун кӀанда заз, зи хайи чил. Заз кӀанда вун, зи хайи чил, зи диде чил. Ви тӀвар пак яз хуьда, кьуна вине кьил. Ви абадвал алтухариз алахъда, къуьлер, цуьквер рагъ твада ви къужахда. Заз кӀанда вун, зи хайи чил, зи бине я, ви тӀвар, ви накь виридалай вине я. КӀанни секин тамарин, атирарни алван цуьквер кӀунчарин. КӀанда рикӀиз хайи дагъдин кӀални, Самурдинни Каспи гуьлуьн стӀални. Чуьлда никӀе экъечӀзава векь кьални, диде чили багъишнавай пак чӀални. Вири уьмуьр яз кӀвалахда, ви дагъларал, багъларал са дамахда. Фейилани зун дерин ахвариз, муг жеда заз, зи хайи чил, ви накьвариз. Куьруьк Тагьир. Ватан. Ви гуьрчегвал садахъни жеч, чан зи хайи диде ватан. Еке чуьллер галаз гегьенш, мадни хьурай вун абадан. Накьвал къизил, къванер мермер, авач валай хъсан уьлкве. Дагълар якъут, тамар гевгьер, азад я ви хизан, уьлкве. Чи махсурин кьакьан бегьер хкажзава чнар хьиз тик. ЦӀарцӀар гуз акъвазна чуьллер, гьар патахъди ахъайна туьк. Чи заводри акъваз тийиз, югъди-йифди кӀвалахзава. Жандилай ихвена азиз, чна валди дамахзава. Исятда чи аялри къалурда квез Гьажибег Гьажибегова кхьенвай «Адетрин къармахра» пьесадай са чӀук. Ша, ша, чан тир. Салам алейкум. Алейкум, чан тир. Ша, ша, ацукь. Фуругъ, заз тӀимил кьван фу гъваш. Фуругъ, им вуч фу я заз гъайиди, кьил алатда кьил хадай. Ваз зи сарарин хизан чизвачни, 10 сасни амачирди. Валлагь, заз мажал хьанач, ваз аквазвачни, зи гъиле ви перем авайди я. ФатӀимат инава, Аллагьдиз шукур хьуй. Ам гъвечӀи туш, кьван ада гайиз татаначни. Четин заз ам гьиниз фенайдитӀа. Юлдашрин къвалав фенайди хьиз я заз. Им юлдашрин патай фидай вахт яни? Гьинава алай руш? Чан итим, чан, руш. Руш. Заз хъабанди руш, гьинава руш? Заз вун гзаф кичӀе я, заз ваз лугьуз жедач. Ваз алазма. За ам кӀелун кутунайди я. Гьиниз? А мектебда ахъайнавай чка лингвопункт лугьудай чка, гьаниз. Я дангъуз я вири, зи ихтияр авачни, ам гьикӀ гузвайди я? Са зи руш туш хьи ана кӀелзавайди. Халкьари чпин рушар гьаниз кӀелиз тагурзавайди я. Халкьари чпин рушар чархалай вегьеда, нани вегьедани? Я руш, инал хьиз мукьвал, вун гьинава лагь заз? Зун пекербурун кӀвале авай. На дастар мирек цӀин вилед, гьинава лагь? Зун ликпунктуниз кӀвализ кӀелиз фенвай. Вучиз вун зи ихтияр авачиз фенвайди я? Чан буба, ликпунктуниз кӀелиз вири фена зи юлдашар. Муаллимди заз сифтеда гафарни чир жеда лагьана. Муаллимдилай кьин вун кицӀин вилед. Чан я кас, аквазвач ваз, Аллагьди ваз хатур аватӀа, аквазвани ваз аял гьикӀ жезватӀа? Лагь вун кицӀин вилед. Ам ви вилед я, им ви як я, як гьакӀ атӀана гадариз жедай шей туш хьи. Ваз лугьуз лугьузвачни, хъабанди руш? Мани «Дагъустан», гафар язва чаз Шагьэмир Мурадован, гьавани Патишагь Кеберован. Тамамарда чаз Гуляди. Буюр, я баба. къведа заз.